بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, dan tafsir, explikasion de dernie soura dan Koran, Al-Falaq avek An-Nas, yer nou trouv bann verti de sa de soura la, de gran soura. Boukou verti ena, nou mansionn kelke-zin ladan. Donk, azordi, nou get so sababun nuzul, sirkonstans dan lekel sa de soura la finn revele. Se enn sirkonstans ki fer nou pans boukou e ki dan limem li dir boukou zafer lor verti sa de soura la. E dan sa resi, sa zistwar, sa sirkonstans la, nou tir boukou leson, nou aprann boukou bann realite. Alor, bann mufassiroun explik nou zistwar la. Donk, zot dir ki ti ena enn garson, enn ti garson zwif, ki li ti ena labitid travay pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a so servis. Alor, bann zwif ki ena lennmite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot inn al arsel sa garson la. Finalman, li finn bizin ale al pran enn pegn pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn pegn dan lekel ena so seve moubarak. Kan li pegn so seve, bann brin res ladan, so seve, so labarb. Alor, li finn donn sa sa zwif la, e sa zwif la finn servi sa. Ena sertin lezot mufassiroun, riwayat, mansionn zwif la avek so tifi. Zwif la, se enn dimoun ki ti apel Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Labid ibn al-A'sam, hein, le juif, donk, li finn pran sa, alor li finn fer enn travay okilt avek sa. Li finn fer longanis ladan. Alor nou kone, kan fer sa bann travay la, normalman, gagn enn kiksoz personel avek sa viktim la. Viktim ki zot pe target, zot gagn kiksoz personel avek li. Ena, get kouma la nou trouve inn pran seve. Ena dimoun pran linz ki dimoun la inn mete. Ena dimoun zot pran enn kiksoz personel ki apartenir a dimoun la. Ena pran foto, fer sa. Alor, akoz sa, li bon nou get bien, hein, nou, sirtou kan nou per bann risk. Alor, kan enn dimoun li pegn seve li, ena, sirtou bann madam, zot seve long, ena boukou seve ki sorti dan pegn. Alor, zot pran sa, zot ramas sa, zot ena tandans zet sa. Non, ramas li bien. Discard li dan enn fason respektie, parski kanmem se enn parti nou lekor. Idealman, nou anter li, me li difisil pou fer sa. Donk, de fason respektiez, me osi diskretman, discard li, pa les li fane partou. Ou pa kone dan ki lame sa kapav tonbe. Bann zafer personel osi, bizin get bien. Par exanp, kan met linz sek lor lakord, pa met li enn plas kot tou dimoun gagn akse, mem pou gete. Dayer, li pa fezab, hein, se bann zafer. Ou linz ki ou mete, se enn zafer prive. Ou pa anvi met sa devan tou dimoun. Alor, bizin organiz enn plas dan lakaz, dan lakour ki ena enn prive ladan. Ou foto, fer atansion. E la, toultan mo dir a bann dimoun la, pa poste ou foto lor, ouswa foto ou fami, ou madam, ou zanfan lor social media. Pa kone ki kalite lizie pe get sa. Deryer sa bann lizie la, ki kalite lespri malsin ena. Alor, se bann zafer ki pa fer. Ou pa poste nanye, ou foto, ouswa foto ou fami, lor social media. An pasan, nou dir. Donk, finn pran seve de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. So seve ouswa so labarb ki ti dan sa pegn la. E anmemtan, finn pran enn parti sa bann pegn la, sa bann ledan pegn la, finn pran sa. Donk, finn fer enn travay sal, finn fer, kouma nou abitie dir dan nou langaz, fer longanis avek sa. Donk, sa dimoun ki finn fer sa la, li apel Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Alor, li finn pran sa, li finn al met sa dan enn pwi. Ti ena enn pwi ki ti inpe malprop, so delo ti maron, kouma enn hindi koumsa. Li finn al met sa anba enn ros dan sa pwi la. Enn pwi ki ti apel enn pwi de Banu Zurayq. Sa pwi la ti apel li pwi de Dharwan. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn malad avek sa. Nou kone kan fer travay okilt pou afekte viktim la, alor viktim la malad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pas dan tou sa la. Allah ti kapav epargne li sa. Hein, nou kapav dir, be, koumsa djinn la ena lafors, be, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn imin, bashar, pou ki nou, nou gagn lexanp. Si li ti vinn kouma enn anz, hein, nou, plizier fwa nou explik sa, li pa ti pou, ki lexanp nou ti pou gagne? Anmemtan, ashraful makhlouqat, meyer de kreasion, Meyer se insan, donk Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dan meyer. Apre sa bann zafer la inn arive pou nou, nou gagn lexanp. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn malad, ena dimoun finn anpwazonn li, li finn epargne depi gro pwazon la, me omwin enn bouse li ti manze. E boukou bann mufassiroun, bann istorien dir nou ki se sa ki finn ena enn lefe lor so maladi final. Nou trouve ki li finn blese, dimoun finn bles li, so disan finn koule. Donk tousala, se Allah so plan sa, subhanahu wa ta'ala. Lerla nou, nou aprann ladan. Donk koumsa osi, koumsa mem, sa travay okilt ki zot inn fer la, li finn donn li ditor. Sertin dir li finn soufer pandan plizier zour, sertin dir pandan 6 mwa, sertin dir mem pandan 1 an, li finn soufer avek sa. Alor, li finn gagn boukou bann problem parmi ladan. Par exanp, li trouv li pe fer bann kiksoz ki li pa pe fer. Li krwar li pe fer tel zafer alor ki li pa pe fer sa. Ouswa li pe al kot so bann madam alor ki li pa pe ale. E so seve finn koumans tonbe e li finn koumans, kouma dir, afebli enn tipe. Donk, sa bann sekel la, sa bann lefe la finn porte. Alor, enn zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dormi, ena de anz finn vinn kot li, enn kot so latet, avek enn lot kot so lipie. Alor, finn ena enn konversasion ant zot. Atraver sa konversasion la, Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy bann informasion. Alor, enn ladan, li dir, kot so latet la, dir, "Ma balu rajul?" Ki'nn ariv li, sa dimoun la? Qal, "Tubba." Savedir bann dimoun inn fer enn travay avek li, inn pran li kont, kouma dir, inn tret li, kouma dir, bann treter finn tret li. Alor, lot la dimande, ki travay inn fer? Zot dir, lot la, premie la reponn, li dir, "As-sihr." As-sihr, se lamazi nwar, se longanis, kouma nou dir. Alor, lot la dimande, "Wa man sahharahu?" Ouswa, "Wa man sahharahu?" Kisannla ki finn fer sa travay la lor li? Lot la reponn, "Labid ibn al-A'sam al-Yahudi." Li donn sa Zwif la so nom. Qal, li dir, "Wa bima tabbahu?" Avek ki kiksoz ki li'nn fer sa travay la? Qal, li dir, "Bi mishtin wa mushatatin." So pegn. Li'nn fer sa avek so pegn, kouma nou'nn aprann. Bann lezot riwayat montre nou ki bann seve ouswa labarb ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena ladan, li finn servi sa. Nou kone so seve moubarak ti long, so labarb osi ti long, kouma nou'nn aprann dan Shama'il, donk li finn servi sa, li finn fer ne ladan. Lerla, lot la dimande, "Wa ayna huwa?" Kot sa li ete? Qal, li dir, "Fi juffi tal'atin tahta ra'ufa fi bi'ri Dharwan." Li dir li dan pwi de Dharwan, ena bann fib ki kot enn palmie laba, e li anba enn ros. Finn atas li, kouma bann la fer, apre li met li anba enn ros laba, dan sa pwi la. Pwi la, se enn pwi ki malprop, bann dimoun ti pe zet salte, tousala ladan. Alor, fantabaha Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donk, finn pran sa an kont, li dir, "Ya Aisha." Enn riwayat mansione, li koz avek Aisha radiyallahu anha, li dir, "Ya Aisha, ama sha'arti anna Allaha akhbarani bida'i?" Dir, "To kone, Allah subhanahu wa ta'ala finn inform mwa konsernan sa maladi ki pe tous mwa la." Thumma ba'atha Ali. Donk, li'nn gagn sa informasion la, lerla li finn avoy Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu e Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma. Alor, zot inn al laba, zot inn al desann, zot inn al devid delo dan sa pwi la pou ki zot gagn akse a sa ros la ki ti anba delo. Donk, kan zot inn gagn akse a sa ros la, zot inn tir li. E lerla anba ros la, zot inn gagn sa travay ki'nn fer la. Zot inn gagn sa enn morso so pegn avek so seve ki'nn trese ladan, e ki zot trouve ki finn atas bann ne ladan. Avek sa seve la, inn atas bann ne, e lor sak ne ki'nn fer, inn pik enn zegwi. Se koumsa ki zeneralman, azordi osi nou trouve bann longanis travay. Zot atas bann ne, zot soufle lor bann ne la, zot pik zegwi, e sa plas kot pik zegwi la, dimoun la gagn douler. Par exanp, ena ki zot fer, zot pran enn poupet ki reprezant sa dimoun la, sa viktim la, zot pik zegwi ladan. Kot inn pik sa zegwi la, sa dimoun la, sa plas ki koresponn lor so lekor la, li gagn douler laba. Ena diferan fason, diferan kalite kot bann travay okilt fer. Ena afekte dimoun la dan so latet, ena afekte li dan so lekor, ena afekte li dan so konportman, ena afekte li dan, get kouma nou trouve dan ka Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv li pe fer bann zafer alor ki li pa pe fer. Donk, diferan fason kot djinn, move zer, kouma nou dir, kapav afekte bann dimoun. Ena ki li fini dimoun la net, ena li afekte li dan so biznes, dan so relasion avek so bann fami, so madam, so zanfan, ena afekte li dan so relasion sosial, afekte li dan so travay, dan so larzan, ena mem fer li gagn bann maladi ziska finalman sa amenn ver so lamor. Donk tousala ena, e ziska azordi, ena bann dimoun ki ankor pe mars dan sa sime la ki pe fer sa. Alor, isi nou trouve, donk, zot inn gagn sa travay la, sa bann ne la inn fer e inn pik zegwi ladan. E lerla, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa de soura la. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Li koumans, toulede soura koumans par قل, dir. Donk Allah dir li, dir. Nou osi nou dir. أعوذ, mo dimann proteksion. قل أعوذ برب الفلق. Du Seigneur de Al-Falaq, lorb kan li leve. قل أعوذ برب الناس. Dir, mo dimann proteksion avek Seigneur, Rabb de tou bann dimoun. E lerla nou pou trouve من شر. من, bann lezot ayat la koumans par من. Donk, mo dimann proteksion avek Seigneur, avek Rabb, depi tel tel zafer. من شر الوسواس الخناس, al-waswas se shaytan. Dan Al-Falaq nou trouve من شر ما خلق. Apre enn ayat nou trouve ومن شر النفاثات في العقد, et du mal de bann ki soufle lor bann ne. Sa se travay ki bann longanis fer, pou fer travay okilt avek dimoun. Alor, kan sa de soura la finn revele, kan nou met toulede soura ansam, nou gagn 11 ayat. E nou pou trouve sa Zwif la, li finn atas 11 ne. E a sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lir enn ayat, enn ne large ladan. Donk, koumsa, travay la finn kase. Mo pe servi bann term ki normalman dimoun servi dan sa domenn la, inn kas travay la. Ki manier? Atraver ayat Koran ki finn revele. Donk la, nou trouv pwisans ki ena, pouvwar ki ena dan sa 11 ayat Falaq, Nas. Hein, fode pa nou souzestim li. Alor, zistwar la kontigne. Jibril, Sayyidina Jibril alayhi salam, li, li vini, li fer enn dwa. E sa dwa la, nou osi nou kapav lir. Kan nou lir, nou soufle lor bann dimoun, nou kapav fer sa. Li dir, بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن حاسد وعين الله يشفيك. Dir, بسم الله, au nom d'Allah, أرقيك, mo fer ruqya avek twa. Hein, le mot ruqya. Ruqya ki ve dir, ve dir fer gerizon pou enn dimoun. Sa ve dir, isi la, dan sa ka la, nou pe pran nom Allah, nou pe pran ayat Koran, nou pe lir, nou pe soufle pou esper gagn gerizon pou sa dimoun la. Sa apel ruqya. Donk, ena enn fason ruqya ki permet, ki aprouve dan nou din, ki rekomande dan sertin ka. Ena boukou lezot ki pa rekomande, ki haram mem. Alor, nou bizin get bien fason ki fer ruqya. Donk isi, بسم الله أرقيك, donk au nom d'Allah, mo pe fer ruqya avek twa, من كل شيء يؤذيك, depi tou kiksoz ki fer twa ditor. ومن حاسد وعين, e depi enn dimoun ki anvie, bann ki zalou. Alor, bann Zwif, zot zalou. Ena boukou kiksoz ki fer zot zalou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem ziska azordi, zot ena zalouzi pou nou. Sa profet ki zot pe atann toultan la, li vinn kot nou, li pa'nn vinn kot zot. Finalman, zot pa krwar dan li. Zot panse ki zot mem meyer, selman finalman, kan zot pe gete, kot zot pe gete, zot pe trouve nou mem meyer. Alor, zot zalou. من حاسد, ena boukou ankor bann lezot instans kot dimoun zalou. Donk, depi tou bann ki zalou, وعين, e bann regar, bann lizie, move zey, sa ve dir met lizie lor dimoun, anvie dimoun. Hein? Donk, depi tou sa la, الله يشفيك, ki Allah geri twa depi tou sa la. Hein? بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن حاسد وعين الله يشفيك. Alor, bann sahaba, radiyallahu anhum, zot dir, يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، أولا نأخذ الخبيث فنقتله؟ Eski nou pa bizin al trap sa khabith la, hein? Sa move dimoun la, nou touy li? Get ki ditor li'nn fer avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fini gagn informasion kler limem sa. Alor, فقال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn, أما أنا فقد شفاني الله. En ce qui me concerne, mwa, Allah finn fini geri mwa. Mo'nn fini gagn gerizon. وأكره أن أثير على الناس شرا. Me selman mo pa kontan ki mo al fer ditor parmi bann dimoun. Hein? Sa se hilm, se lindilzans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parmi so bann nom ki ena, se Halim. Sa ve dir li indilzan, hein, li les pase boukou. Mem bann dimoun ki'nn fer li ditor, li les zot pase. Li kone dan so sazes ki Petet si li ti pou fer sa, ti pou ena plis dezord ankor, alor linn les li koumsa. Le sinp fe ki linn gagn viktwar e ki linn gagn gerizon e sa bann la pa'nn kapav fer li nanye, pa'nn kapav blok so travay. Petet zot ti anvi touy li, petet zot ti anvi fer enn fason ki zot met li or deta de fer kwa ki se swa, zot pa'nn reisi. Travay finn kontigne, mision finn kontigne, Lislam finn kontigne grandi. Donk, samem enn defet pou zot. Donk, ena lezot riwayat ankor, plizier riwayat ki mansionn sa, hein. Par exanp, ena enn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, anfet, hadith raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, "سحر النبي صلى الله عليه وسلم." Dimoun finn fer sihr avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "حتى إنه ليخيل إليه أنه فعل الشيء وما فعل." Kot, kouma dir, li koumans gagn bann ilizion ki linn fer enn zafer alor ki li pa finn fer li. "حتى إذا كان ذات يوم", ziska ariv enn zour, "وهو عندي", li ti kot mwa, "دعا الله ودعا." Right? Li fer dwa avek Allah, li fer dwa avek Allah. "ثم قال", lerla li dir, "أشعرت يا عائشة", eski to kone, o Aisha, "أن الله قد أفتاني فيما استفتيته فيه", ki Allah finn fer enn fitna, savedir Allah finn fer enn tes lor mwa, inn donn mwa enn difikilte dan sa kiksoz la, mo'nn koz sa avek li, kouma linn adres sa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radiyallahu anha dir, "قلت وما ذاك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟" Ki ete sa? Li dir, "قال أتاني ملكان", ena de anz finn vini, lerla li rakont sa zistwar la dan tout so longer. Donk sa se enn lot version ki nou gagne ladan. Alor nou pou trouve ki dan sa zistwar la, premie zafer nou trouve se gran verti de sa soura la, sa de soura la. Alor fode pa nou souzestim li. Nou trouve yer dan bann ahadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer bann kiksoz avan pou fer ruqya, pou gagn proteksion. Kouma sa de soura la finn revele, linn aret fer seki ti pe fer avan, li lir sa de soura la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir bann sahaba, kouma nou aprann dan hadith, ki soura Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, met sa trwa soura la ansam, trwa dernie la, yakfik, savedir li sifi pou twa. Savedir si enn dimoun lir sa kom proteksion, samem sifi. Me nou trouve ki ankor ena bann lezot plas dan Koran, kouma Ayatul Kursi, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou. Donk nou ena boukou zarm nou. Si nou konn pran bann azkar kouma bizin, nou lir seki bizin, kan bizin, kot bizin e kouma bizin, boukou lemal pa pou tous nou. Ena bann lemal ki Allah finn ekrir pou nou, nou pou gagn li. Me ena bann ki nou kapav evite. Sa osi Allah finn ekrir, me selman Allah finn met dan nou destin pou nou evit li. Alor nou bizin evit li, nou avek bann ki otour nou. Ena fwa, betman, nou gagn bann problem kan nou pa pran prekosion. Nou pa pran prekosion, par exanp, avan nou al twalet. Nou pa pran prekosion avan, kouma mo'nn dir ou yer, ou pa kone depi kot sa lemal vini. Ena dimoun li anvie ou, ena dimoun li zalou. Ou pa gagn drwa ale al fer ou lespri, e sannla li anvie mwa, sannla li zalou mwa. Sa ou pa gagn drwa fer, parski ou pa kapav rant dan lespri dimoun. Petet ou pe fer erer la. Right? Me ou pa kone kot lemal vini. Ena dimoun li pa anvie ou, li pa zalou ou, li oule dibien pou ou. Malgre sa, enn fason dir, li kapav met lizie, kouma mo'nn explike. Linn zis kontan seki ou'nn fer, linn emerveye lor la, li pa'nn pran non Allah. Tou sinpleman. Donk, tousala, ou pa kone kot lemal sorti. Ou pa kone dimoun pe fer ditor. E dimoun pa gagn djinn zis kan enn lot dimoun fer ditor, sible, non. Li kapav ramas enn djinn par la. Ena dimoun, konbien ka nou trouve koumsa. Linn al enn plas, enn djinn finn kontan li. Djinn la finn kol avek li. Enn zenn garson, enn tifi djinn finn kontan li, finn kol avek li. Ouswa enn zenn tifi, enn garson parmi bann djinn finn kontan li, finn kol avek li. Finalman, ou trouve sa dimoun la, li pa kapav marye ek personn. Li pa atire ek personn, personn pa atire ek li. Demann vini, enn deryer lot, tou refize mem. Sa djinn la pe anpes sa. Kisannla ki antor? Li pa kone, nek inn arive koumsa. Ouswa linn al fer enn kiksoz dan enn plas kot djinn la pa'nn kontan, djinn la pous vanzans avek li, li res avek li, li fer li malad, li fer li gagn ditor. Ouswa linn al dan enn plas ki pa kone ki li finn al fer, djinn la pa'nn kontan. Donk tousala, ena fwa dan masjid ou kapav gagn djinn, enn djinn pe fer ibadat dan kwin laba. Li pe fer so ibadat trankil. Pa kone ki ou'nn al fer laba, ou'nn al deranz li. Finalman, djinn la ankoler. Ena bann riwayat, nou trouve enn zelev enn fwa, li ti al twalet, li pa ti fer istinja bien, donk ti gagn enn ti gout lirinn dan so linz. Enn djinn pe fer ibadat, djinn la pa'nn kontan sa, djinn la inn fer li ditor. Donk tousala ena, tousala arive. Hein, djinn, li fer avek dife, li pa kouma nou. Nou, nou fer ek later, nou anba, nou nou ena imilite dan nou, djinn la non. Mem li enn bon djinn, li pa kapav pardone tousala, donk li pou pran so revanz. Donk, nou bizin get tousala. Alor, la nou ena zarm iltim toultan, hein, kouma nou trouve, kan nou leve, avan nou al dormi. Kan soley leve, nou lir trwa, trwa fwa, soufle. Kan soley al kouse, nou lir trwa, trwa fwa, nou soufle. E apre sak namaz, hein, terminn lor la, ti ena, lot kote, ena enn vwazin ki ti pe fer so bann servis, kone, ena djinn, tousala. Nou kone kouma bann la, zot shirk kouma ete. Donk nou gagn per. Nou dir, be, ki sa, dan nou vwazinaz, ena kiksoz koumsa. Alor, mo'nn koz sa avek nou sheikh, li dir mwa, pa gagn traka, pa fer nanye, zis gard enn labitid. Apre sak namaz, to deza lir trwa Qul, hein, Soura Fatiha, Ayatul Kursi, lir, to soufle, sa mem sifi. Pa bizin per, pa bizin gagn traka, nanye. Donk, si nou gard sa bann labitid la, alor sa, se enn gran zafer, e sa de soura la, nou pou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lir li dan namaz, ena fwa mem dan namaz Fajr, li finn lir li, kouma ena dan sertin riwaya. Donk, inshallah, hein, apre nou explik bann ayat ki ena ladan, dan sa de soura la, e lerla, inshallah, nou pou termine. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran, donn nou proteksion kont tou lemal, depi bann djinn, depi bann dimoun, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn proteksion atraver bann ayat Koran ki li'nn avoye, gagn gerizon atraver sa, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, protez nou ek tou bann ki otour nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.